ʻofa mai ʻa e ʻOtua ʻo fai hotau tāpuekina, pea fakaulo mai hono fofonga ʻi hotau lotolotonga. Kae ʻilo ho hala ʻe māmani mo hoʻo fakamoʻui ʻi he lotolotonga ʻo e ngaahi kakai. Ke tau lotu. Sīsū, ko koe ko e laʻā lahi, pea ko e maama ʻo māmani. Ke ke ulo mai. Ulo mai ke maamangia ʻa e nofo he poʻuli lahi, mo ha loto tuʻutāmaki. He ko koe pē ʻa e maama ʻo māmani mo hēvani. Ulo mai, ulo mai ke mau moʻui ai. ʻĒmeni. Ko e folofola he ʻimi e kamata ʻa e ngāue mamafa he pongipongi ni, ko hono 19 e himi, 19 ke tau hiva. Fakafetaʻi, fai maʻu ai pē ki hotau ʻOtua, ʻi heʻene manatuʻi ʻa e tō ki lalo. Pea ke tau fakafetaʻi ki he ʻEiki lelei, ʻi heʻene tokangaʻi hotau laumālie. Veesi fakaʻosi. ʻEiki Sīsū, fakafetaʻi ki he ʻAfiona ʻi hoʻo ʻofa pehē mai ki homau faʻahinga. Molemole mai ke tau lotu. Tuʻi ʻo taimi mo ʻitāniti, mau punou atu ki he ʻAfiona. Mau tāpafua ho huafa ʻEiki, he ko Satai Sihova, ʻEla ʻEloha ʻa ho ʻAfio. ʻIo, ko ho huafa ko e huafa lahi. Ko e Tuʻi koe ʻo e ngaahi tuʻi, ko e ʻEiki koe ʻo e ngaahi ʻeiki. ʻIo, ko koe homau māʻoniʻoniʻanga. Fakafetaʻi ʻOtua. ʻIo, ko koe ia ʻoku ke ʻafio ʻi ho ʻafioʻanga taumamaʻona. Ka ʻoku ke tokaimaʻananga, he ʻoku ke ʻafio ʻi homau lotolotonga. Mau fakamoʻoni kotoa pē. ʻIo, ko e meʻa tēpū ē ko hoʻo ʻiate kimautolu. Pea ʻafio ho Laumālie ʻi he kātoanga pea mo e fakamanatu ʻoku mau hanga ki ai he ʻaho fakakoloa ko eni. ʻOtua, ʻoku mau ʻunuʻunu ki he ʻAfiona ka ʻoku mau ongoʻi ʻa e vaivai, ʻa e tōnounou, ʻa e taʻefeʻunga ʻi he ngaahi filioʻi mo e holi kotoa pē ʻo homau ngaahi loto. Pea ʻoku mau maumauʻi ai ho ngaahi lao māʻoniʻoni. ʻOku mau ʻalu noa pē hangē ha fanga sipi hē. ʻOku mau ʻunuʻunu mai ʻi hoʻo kole mo e fakatangi ki hoʻo ʻAfio, he ko e ʻOtua mohu ʻa hoʻo ʻAfio. Ke Hangai fofonga mai ʻo meesi muʻa kiate kimautolu. He ko hotau e manavaʻofa. ʻIo, ke ke tāmateʻi ʻemau ngaahi angahala. ʻE taau mo e hulu ʻo e mohu meʻa ʻa hoʻo ʻAfio. Pea ʻOtua ʻemau ʻamanaki mo e fakatuʻamelie. ʻAho fakakoloa kuo mau aʻusia. Toe fakamanatu ʻa e toe taʻu foʻou ʻe taha. Ka ko e 78 taʻu ʻo e aʻusia he Kolisi ko Siaʻatoutai. ʻIo ko e ʻapi naʻe fokotuʻu ke teuʻi ai ha kau toutai tangata. Ko e ʻapi naʻe fai ʻa hono tāsilisili mei he ʻaneafi, koeʻuhi ko e lolotonga ava mo e kahaʻu. Pea mau kau fakataha ai mo e hiva kuo mau fasi he fakafetaʻi ki ʻolunga, fakafetaʻi he ʻofa ʻa hoʻo ʻAfio. Fakakoloa kuo fai, pea mau kau he lau, pea moʻoni ʻe fakanāunau ʻa e fuʻu toa ko Takeikau pē ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. Mau fakafetaʻi ʻOtua ʻi he fakalaumālie lelei ʻa homau kiʻi fonua. Ala ko e ʻafio lelei ʻa ʻEne ʻAfio, Tuʻi ʻo Tonga. ʻIo kei angiangi iiki pē ʻa e fuʻu toa ko Haʻa Tokelau. Mau he ʻapi ko Nafalu. ʻIo ʻoku kei lanu mata pē ʻa e toa ko Taufaʻāhau. ʻIo mau fakamoʻoni ai e ngaahi tuʻunga fale ʻo e fonua pea mo e lotu. Mau kei fakafetaʻi, he ʻoku kei tafe touliki ʻa e ngaahi tāpuaki mo e ngaahi monūʻia. ʻEiki, ʻoku mau hūfia mo e hapai atu he houa ko eni. Mo e mau fakatauange, hoko mai muʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa e matangi, matangi luaha, ke ne fakamaʻu ʻa e folau ʻoku mau fai, ke tokaʻone, pea taufonua, pea mau maʻu ai ʻa e tāpuaki ʻo e kelesi ʻo e kātoanga ʻo e ʻaho ko eni. Hoʻo sevāniti, kuo ui ki he fatongia ʻo e ʻaho, mau hūfia pē mo e fakatauange ko hoʻo kelesi mo e ivi ho Laumālie, fakamonūʻia mo fai tāpuekina mai. Tāpuekina mai puleako kae ʻumaʻā e tiute lahi mo e kau ngāue ʻa e ʻapiako ni. Setuata lahi kae ʻumaʻā e kau taki ngāue kotoa pē. Kau setuata ʻa e ngaahi fāmili kotoa pē ʻo e kolisi. Mau hūfia atu e kau ngāue. Hāʻele mai ho Laumālie fai tāpuekina fakataha. ʻEiki, ʻoku mau hapai atu e kau ako tutuku kotoa pē. ʻA e palesiteni mo e sekelitali. Nautolu ʻoku nau tokangaekina fakamaʻumaʻuluta ʻo e taukei kau pē ʻi he ngaahi fatongia kotoa pē ʻo e ako tutuku ʻa e Kolisi ko Siaʻatoutai, ʻapi ko Nafalu. ʻEiki, ʻoku mau hūfia atu kinautolu mei ʻotu muli na nau meʻa mai ki he polokalama ʻo e ʻaho. Kae ʻumaʻā kinautolu kotoa pē ʻoku taau ke aʻu ki ai ʻa e lotu mo e hū ʻo e houa ko eni. Moʻoni pē ko homau vaivai ē, te mau tuku falala atu ki hoʻo ʻAfio. ʻAho ko eni, fakatauange ho ivi mo e kelesi. Tuku ke mau ikuna ʻaki e ngaahi fatongia kotoa pē, ngaahi vīsone ke teu mo e fakalakalaka ʻoku fakahoko he ʻapiako ni. Mau fakatauange pē ʻOtua, ke mau kei lele he fakapuepue, pea mau tau e tau lelei, pea mau kei tau ʻi he tui totonu, ke kei fakamaʻu pē ki he fofonga hoʻo ʻAfio. Ke ʻai e lāngilangi kotoa pē ko e ʻAfiona ia. ʻOku tauange ke hoko mai ʻa e Laumālie ʻo e ʻAfiona, fai ai homau fakakakato ngaahi fatongia, kinautolu ʻoku tokoni ngāueʻanga pongipongi ni, ʻa e kau hiva, kinautolu kotoa pē. Tāpuekina fakataha kimautolu. Mau kole kotoa pē ngaahi meʻa ni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e Saame fakafetaʻi ʻo e pongipongi ni, ko e Saame 67, 67. Ko e kole pē ke tau fou pē muʻa he angamaheni ʻo lau fetaliaki. Ko e Saame 9. Ke ʻaloʻofa mai ʻa e ʻOtua, ʻo fai homau tāpuekina, pea fakaulo mai ho fofonga ʻi homau lotolotonga. Kae ʻi hala ʻa e māmani, mo fakamoʻui ʻi he lotolotonga ʻo e ngaahi kakai. Ke fakamālō ʻa e kakai kiate koe, ʻElohimi, ʻio, ke fakamālō kotoa kiate koe ʻe he ngaahi kakai. ʻE, ke fiefia ngaahi puleʻanga mo ha kailangitau, he te ke fakamaau ʻa e ngaahi kakai ʻi he totonu. Pea ko e ngaahi kakai ʻo māmani, te ke taki kinautolu. ke fakamālō ʻa e ngaahi kakai kiate koe, ʻElohimi. ʻIo, ke fakamālō kotoa kiate koe ʻe he ngaahi kakai. Kuo foaki ʻe he kelekele hono fua, ʻe tāpuakiʻi kitautolu ʻe ʻElohimi, hotau ʻOtua. ʻE tāpuakiʻi kitautolu ʻe ʻElohimi, pea ʻe ʻapasia kiate ia ʻa e ngaahi ngataʻanga ʻo māmani. ʻĒmeni. Ko e ʻuluaki ko e folofola ʻo e pongipongi ni mei he Fuakava Foʻou. ʻOku hā ia he Kosipeli hono hiki tohi ʻe Mātiu, vahe 14, veesi 34 ki he 36. Mātiu, vahe 14, veesi 34 ki he 36. Pea kuo nau aʻu ki kauvai, naʻa nau aʻu ki he fonua ko Kenesaleti. Pea ʻi he vakai ʻe he kau tangata ʻo e potu ko Sīsū ia, naʻa nau fekau atu ki he feituʻu kotoa ko ia. Pea naʻa nau ʻomi kiate ia ʻa kinautolu naʻe puke, ʻo nau kole kiate ia ke tuku ke nau kiʻi ala pē ki he pao ʻo hono kofu. Pea ko kinautolu naʻe ala ki ai, naʻa nau moʻui ʻaupito. ʻĒmeni. ʻOfa ke tāpuakiʻi ʻe he ʻOtua ʻa ʻene folofola kuo tau fanongo ai he pongipongi ni. Fakamālō ki he kolisi pea mo e hiva fakalāngilangi ʻOtua. Lave hifo pē ko e polokalama, ko e lotu fakafetaʻi ʻo e ʻaho. ʻOku ou kole pē Faivaola, fakaʻapaʻapa lahi ki he tangata malanga ke tuku mai pē muʻa ke hā pē meʻa ʻoku toka ʻoku laumālie kae fai ai e lotu. ʻEiki, ʻoku mau fakamālō atu ko e motuʻa ai pē ko Taliai fai e fakahohaʻa. ʻE tala mai ko e lotu fakafetaʻi. Ko e maumau, ko e lotu fakafetaʻi, ko koe pē ʻoku hiki. Ko koe pē ʻoku fakalāngilangiʻi. Ko koe pē ʻoku fakamālōʻia. Ka toe fakamālōʻia pe fakahikihiki ha taha ia ʻoku taʻefakaʻapaʻapa. ʻOku ʻikai. Ko e hiki pē, ko e fakalāngilangiʻi pē ʻo e ʻAfiona. Ko koe naʻa ke fakakoloa e taʻahine ko Kuini Sālote ke fakahuafa e ʻapi. Ko e taʻahine ia ʻoku fai teunga. Ko e taʻahine ia ko ʻene ngaahi maʻimoa te mau fononga pē mo ia ʻo taʻengata. Kae toka ʻafioʻi pē he ʻAfiona, ʻoange e hingoa Siaʻatoutai. Ko e hingoa ia ke fakahuafa ai ʻa e ʻapi ni. ʻIkai ke fuʻu meaʻi ha taha ia pe aʻu mai ki he 78. Naʻa ke toka ʻafioʻi pē ʻe koe, ko e tokotaha te ne malangaʻi ʻa e ʻaho he 78, ko Tuakiʻapi Mahu Mahe. Ko e talāsiti lahi. Ke ʻafioʻi pē ʻe koe, ko e faifekau, ko Taufa Filiai. Pea heʻikai lau e Saame 23, pe ko e Saame 150, ko e Saame 67. Ko e ongoongolelei ʻo e ʻAfiona, ke aʻu ki he tapa kotoa pē ʻo māmani. Mau vakai hake ki he kātoangaʻi ʻe he Siasi faka-ʻIngilani. Tala mai ko ʻene toki mavahe ʻa e Sīnoti ʻo mavahe mai ʻo lave ai ʻa Tonga ni. ʻIkai foki ke mau laveʻi ia ʻe mautolu, ko e pule ko ē ʻa e Kolisi ko Siaʻatoutai ʻi he taʻu fakakoloa ko eni, naʻe teuʻi ia ʻi Sā ʻAnitelū. Ko hai ha taha ʻe toe lea hake? Ko hai ha taha ʻe toe fakaʻuhinga? Naʻa ke ʻosi hanga pē koe ʻo teu pea palani pea maau. Naʻa ke fai tuʻutuʻuni pē koe kia Toketā Sioeli Kaufolau, ʻa e kaveinga ko e fai laumālie pea fai moʻoni. Ko e tālanga ko ia, ʻoku ʻikai ko ha tālanga ia ʻi Selusalema, pe ko ha tālanga ʻi temipale, ʻoku ʻikai ko ha tālanga ia mo ha faifekau. Ko e tālanga ia, ko e koloa naʻe tō ko ia ia, ko e fefine naʻe nonofo mo e tangata ʻe ono. Lea hake muʻa mo ke fakaʻuhinga. Ko e fai ʻi laumālie pea fai moʻoni, ko e talanoa pē ia ki he ʻAfiona. ʻOku ʻikai ko ha talanoa ia ki ha tangata. ʻOku ʻikai ko ha talanoa ia ki ha fefine. ʻOku tō e koloa, ʻoku mautolu ko eni, mau pehē, mau ʻilo ha meʻa ki he Tohi Tapu, mau punou kotoa ki he taʻahine ko eni. He naʻa ne ʻilo fēfē ko koe e vai ʻo e moʻui. Nonofo ia mo e fuʻu tangata ʻe ono, kae ʻilo pē vai ʻo e moʻui. ʻE tō ai e fuʻu koloa ko eni. ʻOku mau fakafetaʻi ai. ʻOku ʻosi tofa hala pē, mau hahaka hake pē, lahilahi palafu pē. ʻAsingaha ko mautolu ia. ʻOsi kotofa pē he ʻAfiona, ʻe folofola ʻa Tupou he senituli ʻe ua ʻo e lotu, vikiviki, vikiviki he ʻEiki. Pōlepole, pōlepole pē he ʻEiki. Tonga, ka ʻoku ke fie monūʻia, hiki pē ʻEiki. Fakalāngilangiʻi pē ʻOtua. ʻOku mau fakafetaʻi. Mau vakai atu ki he palōfita ko ʻAisea ʻoku ne tala mai, He ko e ʻapi eni ʻoku uki ko e kau taulama. He tala kia Palōfesa Nāsili Vakaʻuta mo Toketā Sioeli Kafolau, ko e taulama koe. Ko e ʻuhinga ena ʻe fokotuʻu ai koe Nafualu ke taulama. Tokanga maʻu pē naʻe ʻi ai e kakai he kau holomuʻa naʻe pehē ko e fanga kulī leʻo. Ka ʻoku tala mai ʻe ʻAisea he folofola ʻo e uike ni, ko e fanga kulī pē ʻoku ʻikai ke lava ʻo kālou. Ko e fanga kulī pē ko e kulī havala. Ko e kau leʻo pē ʻoku ʻikai ke ʻi ai hanau ʻuto. Ko e kau fakasesele kotoa pē. Ko e kosolau. ʻOku ʻikai ko e kotolau ka ko e kosolau. ʻOku mau fakafetaʻi ai ʻEiki. Ke hanga pē ko teu. Pea maau. Pea teu he tangataʻeiki talāsiti lahi ʻa e fatongia. ʻA ʻene tala mai ʻe ia, monūʻia e heke. Monūʻia ʻa e kilia. Monūʻia e kui. Monūʻia e mahaki tete. He ala Sīsū ki ai. Te nau monūʻia nautolu. ʻE au pehē pē ʻa e lotu fakafetaʻi ko eni. Mau fakamālō, mautolu kau ako tutuku. Toki muiaki mai ko Simote, ko Feke. Mau manatu kia Manase Tafea, Sione Hangana. Ko e ʻumaʻā ke toe lau. Māfana homau loto, naʻe lolotonga faiako hisitōlia ʻa Siaosi naʻe ʻi ai, ko e hoa eni. Hoa eni lau himi. Ko Nafitalai naʻe fafanga e pulu ʻa e siasi mei Kauhala. ʻO lelehua eni. Ko e lotu fakafetaʻi ia ʻEiki. ʻE mau fakamālō pē ʻa mautolu. Fuʻu taʻu fakakoloa eni. Senituli e Kolisi ko Kuini Sālote, senituli ʻe ua ʻo e lotu. ʻO e Sinoti 67 ʻa e Siasi Fakaʻingilani. Ko e taʻu 78 ʻo e Kolisi ko Siaʻatoutai. Mālō, ko e mau lotu, pehē ange mai, Faivaola. ʻOua te ke pepe. Tuʻutuʻu tonu. Tuʻutuʻu tonu. Falala ki he ʻOtua. Tuʻu ho ui ko e taulama. ʻOua te ke fuʻu falala ho mataʻitohi, te tau hē ai. Falala kia Sīsū. Falala ki he tataki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku pehē pē ʻEiki, fakamālō, fakafetaʻi homau laumālie. Ka fakalau, ʻe fakalau mai pē mo loto fale. ʻE meʻa mai pē mo kinautolu, meʻa mai he kolo pē. He palesiteni ʻo e siasi mo e sekelitali lahi, he ko e ʻapi eni. ʻOku ʻafio mai ʻa Tupou, fēfē ʻa Nafualu. Kolisi ko Siaʻatoutai, kei tuʻu pē mo e lau. Kei tuʻu pē mo e lau, pea pehē pē ʻEiki. ʻA e lotu fakafetaʻi ʻo e houa ni. Mālō, mālō hono fokotuʻu ʻa e kelekele ni, tofiʻa ni. Hono fakahuafa. ʻO e poupou mai ʻa Tupou. ʻO aʻu mai pē ki he pongipongi ni. Tonga fonua monūʻia. ʻOfa mai ke tala e Faivaola. Fonua monūʻia eni. Siʻisiʻi ʻaupito. ʻIkai ke ʻi ai ha siliva pe ko ha koula. Monūʻia pē ko e ʻOtua. Fonua monūʻia eni. Hono ʻOtua ko Sihova. ʻOku pehē ʻa e houa ko e fakafetaʻi. ʻIkai ko ha meʻa siʻi ʻe mau aʻu mai. ʻIkai ko ha meʻa siʻi ʻa e ʻaho ni. ʻE kei fakalāngilangiʻi ai pē ʻa e ʻAfiona. Fakamālōʻia ai pē ʻa e ʻAfiona. Huafa pē ho ʻAlo, Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e himi hono ua ʻo e malanga fakafetaʻi ʻo e pongipongi ni, ko e 395 ʻo e himi. 395 himi mo meʻa ke tau hiva. Kāinga, ʻa ʻo laka atu, ʻo tuku hoʻomou ilifia. He takimuʻa kuo aʻu, mou laka, laka fiefia. ʻIkai nai faingofua he hala tokatamakia. Ka tau manatu ʻa e ʻOtua, ko hotau mālohinga ia. Ko e tokoni ʻa Sātai, ʻoku foʻou maʻu ai pē ia. Tatau pē mo e ʻaneafi, ʻo ʻikai haʻane ongosia. Veesi fakaʻosi. Fatu tangata te ne lele, ʻo ʻikai siʻi ke ongosia. Pea ko aʻuaʻu ʻe haʻele, ʻo ʻikai te ne pongingia. Tapu pea mo e ʻAfifio. Tolu Tahaʻi ʻOtua toputapu ʻi hotau lotolotonga he pongipongi ni. Tapu pea mo e Saione motuʻa ʻo e lotu ʻi he ʻapi ko Nafualu. Fakatapu ki heʻena ʻAfifio. Tupou Ono ko e Tuʻi totonu ʻo Tonga. Kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini ʻofeina, Kuini Nanasipauʻu. Tapu pea mo e Tama Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa ʻUlukālala. Kae ʻumaʻā e Taʻahine Pilinisesi Kalauni, Sinaitakala. Tapu pea mo e ʻEiki Palēmia Tonga, kae ʻumaʻā e Puleʻanga. Fakatapu atu ki he houʻeiki ʻo e fonua. Tapu pea mo e tangataʻeiki palesiteni ʻo e Siasi, kae ʻumaʻā e Sekelitali Lahi ʻo e Konifelenisi. Fakatapu ki he Talēkita Ngāue Fakalaumālie Kau mai e talēkita Potungāue Ako Fakakalisitiane. Tapu pea mo e tangataʻeiki puleako. Kau mai e fineʻeiki tiuta lahi, kau faiako mo e kau ngāue ʻo e Kolisi ko Siaʻatoutai. Fakatapu ki he Setuata Lahi, kau mai e ako lolotonga. Tapu pea mo e tangataʻeiki Palesiteni Mālōlō, Siasi ʻo Tonga, kau mai e kau ako tutuku. Mou meʻa mai he ʻaho ni, ke tau kau fakataha hono fakaʻilongaʻi 78 taʻu ʻo e Kolisi ko Siaʻatoutai. Fakatapu ki he tangataʻeiki talēkita mālōlō, kau mai e ngaahi faʻē, ko e kau ako tutuku. Mau kau fakataha ʻi he ngāue mamafa ʻo e pongipongi ni. Pea talangata hē ʻiate au ʻo fai ki tuʻa. ʻAtā muʻa ke u tali e fatongia ni, ko hono fakaʻilongaʻi pē ʻetau fakafetaʻi ki he ʻOtua he ʻaho fakakoloa ko eni. Tuku pē ke u fokotuʻu atu pē haʻatau potu folofola ke fakaʻilongaʻi ʻaki e ʻaho mahuʻinga ni. Saame 67. Pea ko e veesi ʻuluaki pea mo e veesi 2, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea: ʻAloʻofa mai ʻa e ʻOtua ʻo fai homau tāpuekina, pea fakaulo mai hono fofonga ʻi homau lotolotonga. Kae ʻilo ho hala ʻe māmani mo hoʻo fakamoʻui ʻi he lotolotonga ʻo e ngaahi kakai. Kiʻi fakakaukau ʻoku ou fokotuʻu ki he fatongia ʻo e pongipongi ni ʻoku pehē hono fakalea: ʻOku tuʻu ki muʻa ʻa e ʻOtua ʻi heʻetau meʻa kotoa pē. ʻOku tuʻu ki muʻa ʻa e ʻOtua ʻi heʻetau meʻa kotoa pē. Talu hono fokotuʻu e kiʻi kaveinga ko eni, pea mo e tokanga ʻa e talēkita fakalaumālie ʻa e Siasi, ke tau hanga ʻo lotua ʻa e ʻuhinga meʻa ʻoku tuʻu ki muʻa ai e ʻOtua heʻetau meʻa kotoa pē. Ngaahi māhina lahi ʻo aʻu mai pē ki he ʻaho ni. ʻA ia ko e fakakaukau, ko e ʻOtua ʻe tuʻu ki muʻa ia he meʻa kotoa pē. Ko hono ʻuhinga, ko e ʻOtua ko ia, ko e ʻOtua ia ʻoku tau tauhi ki ai. ʻOtua ia ʻoku tau lotu ki ai. ʻOtua ia ko ē ʻoku tāfataha ʻene pule ʻi taimi pea mo ʻitāniti. Pea ʻoku talanoa pē ki ai e folofola, ko ʻene pule ʻaʻana ʻoku tāfataha. He ʻoku fai pē ia mei tahi ki tahi. Ko e fakakaukau ʻo e Saame ʻo e ʻaho ni, ʻoku fakatefito pē ia ʻi he ʻOtua pē tokotaha. ʻOku hohoi e fatu Saame ko eni ki he ʻofa, ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua ke hoko mai. Ke hoko mai ʻo fai hono tāpuekina kinautolu. Pea fakaulo mai e fofonga ʻo Sihova. Ka ʻo kapau ʻe fakaʻilo mai ʻa e fofonga ʻo Sihova, pea ʻe hanga leva ʻe māmani ʻo ʻilo e hala fononga ko ē ke fononga ai. Pea ʻoku makatuʻunga ai ʻa ʻenau fakafetaʻi ki ha ʻOtua. Ko e ʻOtua ʻoku kau heʻetau meʻa kotoa pē. Fakakaukau e fatu Saame ko eni, naʻe fatu ia ko ha foʻi hiva ke hivaʻi ʻi he ngaahi kātoanga fakamanatu naʻe fai ʻe ʻIsileli, koeʻuhi ko hono fakahao kinautolu pea mei he faingataʻa naʻa nau tofanga ai ʻi ʻIsipite. Pea ʻoku fai fakataʻu pē ia ʻaki ai pē ngaahi kātoanga kehekehe. Pea naʻe fakaʻilongaʻi he tangata fatu Saame ʻa e foʻi fakakaukau ko eni, ke hangē ke ne toe langaʻi mai kiate kitautolu ʻa e faʻahinga tāpuaki naʻe tuʻutuʻuni he ʻOtua ke tala kia Mōsese, ʻalu ʻo fakahā kia ʻĒlone, pea tala ki hono ngaahi foha ʻa e tāpuaki ko eni. Ko e tāpuaki eni ʻoku toe langaʻi mai. Pea ʻoku mohu monūʻia ai ʻa e kiʻi kāinga lotu, ʻa e kāinga pōpula ko eni. Talanoa ki ai ʻa Levitiko vahe 26. Talanoa ia ki he tuʻutuʻuni naʻe fai ʻe Sihova ki ʻIsileli, koeʻuhi ko e fonua naʻe talaʻofa ki heʻenau fanga kui, ko e fonua ko ia te nau ō ʻo maʻu. Pea ko e tuʻutuʻuni eni, kapau te mou aʻu ki he fonua, ko e fonua ko ia ko e fonua ʻoku mahutafea, pea te mou hanga ʻo toʻo ʻa e ʻuluaki fua e kelekele fonua, pea mou ō mo ia ke fakahaaʻi ki he taulaʻeiki ʻa e ʻofa fakaetamai, pea mo e ʻofa fakafaʻē ʻoku fai he ʻOtua, pea ke ʻalu ʻo tala ki ai ho tupuʻanga. Tala ki ai, ko ho tupuʻanga, ko e motuʻa tuēnoa pē koe. Pea ʻave polopolo ki ai, pea ke talaange ki ai, naʻa ku ʻalu ʻo tuēnoa ʻi ha fonua, ko e kiʻi kakai ka naʻa ku hoko ai ko e puleʻanga lahi. Naʻa ku hoko ko e koto kakai, ka naʻa ku faingataʻaʻia. Pea naʻa mau tautapa kia Sihova pea ne tali kimautolu. Pea ke ʻalu ʻo ʻave polopolo. Pea ʻosi ko ia, pea ke punou he ʻao ʻo Sihova ʻo fai hoʻo lotu. Pea ko e tali lotu ko ē ʻa Sihova, te ne hanga ʻo fakafiefiaʻi koe. Te ke fiefia ai, ʻe fiefia ai ho fale, ʻe fiefia ai e muli, ʻe fiefia ai pea mo e Līvai. Ko e kātoanga fakafetaʻi, koeʻuhi ko e ʻOtua. Ko e ʻOtua pē. ʻA ia ko e fakakaukau ʻo ʻetau fononga he vaʻa hala ko eni. ʻUhinga ia ʻetau ʻOtua mo Tonga ko hotau tofiʻa. Koeʻuhi he naʻe tuʻukimuʻa e ʻOtua he fonua ko eni, ʻi hono tali ʻe he ʻUluaki Fā ʻa e lotu kosipeli. Pea ne hanga ʻo fai e fatu fonua ʻi Lifuka ʻi Haʻapai. Pea hāʻele ai ki he lolo ʻa Halaevalu ʻo fai ai hotau tala. ʻOtua mo Tonga, ko hoku tofiʻa. ʻA ia, ʻoku tuku fakaholo ʻa e ʻOtua mo Tonga ko hotau tofiʻa, pea mei he kuonga ki he kuonga, pea mo e toʻu tangata ki he toʻu tangata. Saame ia ʻo e ʻaho ni. Pea ko e ʻuhinga ʻetau fakafetaʻi he ʻaho ni, he ʻoku tuʻukimuʻa e ʻOtua. Pea ko e Saame ko eni ko e foʻi hiva ʻi heʻeku fakakaukau naʻe fakakupukupu pea naʻe ʻi ai pē hono tau. Koeʻuhi ke hivaʻi. ʻAloʻofa mai ʻOtua, fai homau tāpuekina, pea fakaulo mai hono fofonga ʻi homau lotolotonga, Kae ʻilo ʻe māmani. ʻIlo ʻe māmani ho hala. Ko hono tau pehē ni. Ke fakamālō kiate koe ʻElohimi ʻe he ngaahi kakai kotoa. Pea ʻoku hanga he fatu Saame ko eni ʻo fakaʻilongaʻi ʻa e tau e himi ko eni, foʻi hiva ko eni, ke hivaʻi ʻaki ʻa e leʻo fefeka taha, leʻo mālohi taha, ke tala ki he ʻOtua ʻenau fakamālō. Ko hono ʻuhinga, ʻasi ia ʻetau ʻi he lēsoni ʻo e ʻaho ni ʻi he veesi 4. Ko e ʻuhinga ʻenau fakamālō, ko ʻenau fakamālō ki ha ʻOtua, ko e ʻOtua ʻoku tuʻu ki muʻa. He ko ʻene fakamaau ʻoku fai ki he totonu. Pea te ne hanga ʻo taki ha ngaahi kakai. Pea ko e fakamaau totonu ko ia. Te mou fiefia ai. He ko ʻene fakamaau ʻe tatau ia ki he taha kotoa pē. Pe ko ha houʻeiki, pe ko ha tuʻa. Koloa, pe ko ha masiva. Ko e fakamaau totonu ʻa e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻoku tuʻu ki muʻa heʻetau meʻa kotoa pē. Ko ʻetau ʻi heni, ke tau hanga ʻo fakafiefiaʻi ʻa e 78 taʻu ʻo e faʻē teu tangata fakalaumālie ʻa e siasi. Pea ko e fakaʻamu ia ke kei ʻaloʻofa pē ʻOtua ʻo fai hotau tāpuekina. Pea tuku ke hoʻata atu ʻa e ʻofa, pea mo e ivi, pea mo e mafai ʻo e ʻOtua tuʻu ki muʻa taha ʻi he loto fale ʻo e Kolisi ko Siaʻatoutai. ʻE hoʻata ai. Mahalo ko e ʻuhinga ia ʻa e moto e ʻapi ko eni. Ka tau ka langa ki ʻitāniti, pea fai pē ke kelesi ia mo Kalaisi ia. ʻIkai ke u laveʻi au ia, puleako, pe ʻoku kei tuʻu e kiʻi fuʻu mango ko ē naʻe tuʻu he veʻehala ko ē pe ʻikai. Kapau ʻoku mate, toe tō ha fuʻu mango ai. Koeʻuhi ke tau mai ʻo fakaʻapaʻapa ki ai, pea tautau ki ai. Ka tau ʻi heni. Hanga ʻe he folofola he ʻaho ni ʻo ʻomi kiate kitautolu, tā ko e ʻOtua pē ia. 78 taʻu eni. Ko e talanoa ko ē ʻa e kau tangataʻeiki faifekau mālōlō tokua, ka 70 ha taha pe toe motuʻa ange ai ke 78 pe 80. Tokua ko ha moʻui kuo poloʻuto fakalaumālie. Ka naʻe makatuʻunga ʻi he ʻOtua tokotaha pē. ʻA e ʻOtua naʻe ʻaloʻofa, ʻofa he kāinga naʻe tuēnoa mo faingataʻaʻia. ʻA e ʻOtua ʻoku fai ki ai hono momoi ʻo e ngaahi fatongia pea mo e ngāue ʻa e siasi. Pea ko e tala eni. ʻE hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo fakafua ho kelekele. Pea te ne toe hanga ʻe ia ʻo toe tāpuakiʻi koe. Pea ko e tāpuaki ko ia ʻe ʻalu ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. Mahalo ko e meʻa ē naʻe lau ai ʻe he hoa faifekau mālōlō ʻa e kosipeli ʻo e ʻaho ni. Ko e fononga atu ʻa Sīsū ʻo aʻu ki ha potu. Pea ko e taimi ko ē naʻe ʻilo ai ʻe he kakai ko Sīsū eni, pea nau fanongonongo atu. Kiate kinautolu kotoa pē ʻoku faingataʻaʻia. Pea ʻunu mai e kakai. Pea ʻunuʻunu atu ʻa e kau ako ʻo talaange, Sīsū, tuku muʻa ke ala atu e kakai kia koe. Pea ko e talanoa ko ē ʻa e kosipeli ʻo e ʻaho ni, kakai ko ē naʻa nau ala ki ai, naʻa nau moʻui. ʻUhinga ia ʻo e ʻaho ni. Ko hono teuʻi ha kakai ke nau hanga ʻo fakahinohino ki ha moʻui kuo hē, ke ala ki he pao kae moʻui ai. Fakamālō atu Puleako. Fakamālō atu Tiuta Lahi. Kae ʻumaʻā e ʻapiako ni. Mālō e teu tangata. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē, ʻave pē kitautolu ki ha ʻOtua, ko e ʻOtua tuʻukimuʻa heʻetau meʻa kotoa pē. Kae tuku ke ʻaloʻofa mai, pea hangai fofonga mai, pea fai hotau tāpuekina, pea fakaʻilo kiate kitautolu ʻa e hala ke tau fononga ai. Pea te tau fiefia ai. Pea te tau maʻu ivi, pea ko e mafai ko ia. Ko ia ia ʻoku tau ʻave ʻaki e kakai kia Sīsū ke nau moʻui ai. ʻĒmeni. Folofola himi tuku maʻa e malanga ʻo e pongipongi ni. Fakamanatu ʻo e taʻu 78. 401 himi. 401, mou kātaki mei he ʻaki tau ki. Tau ō ʻaki Kilikali ʻo tau fakamanatua ʻetau haʻu mei he kovi ko ē ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻI he ʻao ʻo e maka, ka tau ōmi he aʻu, ke tau toe fuakava, ke tau toe tukupā. Fakaʻosi, tau ō ʻaki Kilikali ʻo tau fakamanatua ki heʻetau fuakava ʻetau tauhi ʻa e ʻOtua, hotau Tuʻi pea Sīsū, ka tau toe fakahā, ke tau toe fuakava, ke tau toe tukupā. Mou kātaki mai hifo. Kole ki he tangataʻeiki palesiteni mālōlō, fai ʻetau lotu. Mau punou, ke fakamālō atu ʻi ha ʻofa ʻoku taʻefilifilimānako, ʻi ha tauhi ʻoku taʻemomotu. fai ke kelesiʻia pē mo Kalaisiʻia, pea iku atu ki ʻitāniti. ʻOtua, tongi muʻa e folofola ʻo e ʻaho ki homau laumālie, hoko ko e kāpasa mo e tūhulu ki he 79. Ke fai ai homau teu mo homau tokonaki ʻi he potu kehekehe kotoa pē ʻoku ke vahe kimautolu ki ai. Ka mau hanga atu, koeʻuhi ko ho sevāniti mo e ngaahi tau lahi naʻe fakapaea holo ʻi hoʻo lotu. Ka ko e tuku ke ne ikuna, pea ʻoku nofo pē ko e taulama mo e fakalotolahi maʻamautolu e kau muiaki. Tāpuekina hona loto fale ʻaʻana kae ʻumaʻā e kiʻi fāmili. Ke hoko ai pē taulama maʻamautolu ʻa e hokohoko atu hoʻo ngāue. ʻEiki, lotu naʻe muʻaki, tali mei langi ko homau loto kotoa pē. Tali ʻa ʻemau lotu pea ke fai ʻa mei langi na homau tāpuaki fakataha. ʻIa Sīsū Kalaisi pē ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, pea mo e kotoa pē ia ʻo taʻengata.